Ja, lepo zdrav vsem skupaj. Smo tukaj na lokaciji bosanskih, bošnjaških, visoških piramid. Z nami je gospod Namik. Namike, kako smo već dogovorili, ove godine jedna je prelomna godina. Uradit ćemo virtualnu prezentaciju Bosanske doline piramida, da mogu ljudi sa čitavog svijeta da dolaze ovdje. Najprije virtualno, onda realno. I molim te da nam u nekoliko riječi kažeš što je Bosanska dolina piramida i što će onda vidjeti u ovoj virtualnoj prezentaciji. To ću ja da kažem, ali što vide u realnoj prezentaciji? Realno će da vidi jedan veliki fenomen koji je do sada skrivan sa viših nivova. Ovdje imamo jedan kompleks piramida. Grad Visko leži na desetinama kilometara podzemnih tunela. Mi se nalazimo ispred podzemnog prahistorijskog tunela Ravne, tunel Ravne koji vodi prema Bosanskoj piramidi Sunca. U biti, sve su piramide povezane tunelom. Naravno, da kažemo, financijskih sredstava, projekat ide vrlo uskraćeno, ali u svakom slučaju ide vrlo brzo. Odnosno na naše mogućnosti, tako da radimo taj podzemni tunel, da što prije uđemo u piramidu i da dokažemo čitavom svijetu, a ovdje imamo piramide, da imamo ljekovite aspekte. Tu nije ljekovite aspekt, sam ste bili u podzemnom tunelu, na početku ulaska pri tunelu, imali smo težak zrak, kretali smo se prosjek ispod zemlje 25 metara na 1000 metara, mi smo 10 puta imali čišći vodni zrak, odnosno na zašto? Upravo zbog energetskih fenomena, prisutstvo šumanove frekvencije, imamo visoku koncentraciju negativnih iona kao odlično za naš organizam, čišćenje našeg organizma, normaliziranje našeg tijela, tako dalje. Naravno što budemo ulaziti dublje prema piramidi, imat ćemo sve to Tako da ja kažem, kao autor koji će uraditi u svom projektu Petava, virtualnu prezentaciju doline piramida, ja sam ovdje bio sad više puta i sve što je gospodin Namik kazao, testirao sam. Možete u nekim skeptičnim tekstovima probrati da je ovo izmišljotina, ja vam potvrdujem da nije. Ako idete u tunel, ako idete vi u obični tunel negdje na visini zemlje, samo da idete kroz neku goru, tak, ako ulazite 100-200 metara, tamo ima loš vazduh i ako puše kroz ima loš vazduh. Ako ulazite u ove tunele ovdje u visokom, kao da ste došli na vrh neke gore gdje uopšte nema smoga, nema ispušnih plinova, nema ništa. To je jedan aspekt, ovaj kemijski. Ako idete globlje da analizirate svoje osjećaje, energija je taka da se osjećate onako pravilne upotrebe, kao da ste se ponovo rodili. Ja to potvrdujem i zato ćemo sa mom ekipom Petave i mom projektom Petava uraditi u ovoj godini koja je prelomna godina, mislim da je 10. godina od otkrića piramida, na 10. jubilej, ćemo uraditi virtualnu prezentaciju i to sve što smije da se vidi. To će biti tako da gdje god ima na ovom svijetu internet može da se posjeti onda dolina piramida i još jedan put kažem na ovom mjestu, svi koji možete da dolazite redno, ne samo jedan put jer... Ovo je otvoreni projekat za sve, u biti open source. Fundacije Bosanskih piramida, nema nikakvi tajni, svi su dobro došli, od volontera, istraživača i naravno naših turista koji biti najviše posvećujemo da idu zadovoljni sa naših lokaliteta, sa akreditovanim vodičima, fundacije, naravno čelo sa doktorom Semirom Osmanovićem koji je pokrenuo ovaj projekat i projekat ide vrlo odlično i perfektno svojom dinamikom u odnosu na velike osporavanja akademske zajednice i društva koje su biti jednostavno ne priznaju projekt. Međutim, što je vrlo bitno reći je da svake godine imate već, da kažemo, da popušta i institucije. Da. Prije nekih 5 godina ste mogli vidjeti svakodnevno u novinama, nemate piramida. Evo vidite sad novinom, možete pročitati da ima naših informacija sa terena, tako dalje. Projekat u biti ide svojom nekom srednjom dinamikom. Zato će još biti jedan bitan korak u ovom procesu da imamo virtualnu prezentaciju i ja još jedan put kažem, ovo je odlično, fascinantno, fenomenalno i dolazite redovito, ne samo jedan put. Namike, hvala i vidimo se ako ne prije u aprilu i maju.
zračni film, super.